Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez en una exploración urbana por el cerro de María Sánchez, que está en la comunidad de Santana Cegache. Y hay muchos lugares bonitos aquí cerca. Esta vez vamos a ir a un lugar que se llama El Ojo de Agua. Vamos a ir a pues un rato a ver cómo está, si se puede nadar, si nos metemos un rato. Y si no, pues ya, será otro día. Después, si nos da tiempo antes de que esté muy oscuro, pues vamos a ir a dar una vuelta acá al cerro que está por acá atrás. Y ya, eso es todo. Nos vemos al rato. Bye. Amigos, ya hemos llegado a nuestro destino. Estamos llegando aquí, este es el camino para llegar. Como pueden ver, ahí al fondo está el cerro. Ya faltan unos pocos metros para llegar. Y viene alguien corriendo, así que no voy a gritar mucho. Y ya pasó, amigos. Por aquí hay mucha gente que le gusta hacer ejercicio, le gusta venir a correr aquí al cerro, a dar una vuelta por las tardes y para bajar los kilitos de más. Ahí al fondo ya se ve. Aquí ya hemos llegado. Vamos a ver. Parece que sí está un poco lleno. Y pues nos vamos a echar un clavado para que vean cómo es. Es un nacimiento de agua. Pues miren, ya estamos aquí. Este es el llamado Ojo de Agua. Ya vamos a dar la vuelta para ver ahí donde es el nacimiento. Por acá la subida. Aquí ya estamos subiendo. Está un poco feo. Amigos, pues ya me he metido aquí al Ojo de Agua. Vamos a ver si encontramos unos pescados. Vamos. Aquí hay un pescadito, creo que es. O no sé qué animal sea. Parece un bilolo. A ver si lo puedo agarrar. Ah, no puedo. Ya. No sé qué sea. ¿Qué se ve? Pues no sé qué sea, lo meteremos otra vez al agüita. Como pueden ver, ahí está vivo, no le pasó nada. Ahí está otro. Y hay muchos de esos aquí. Bueno, pues creo que me echaré un clavado y de ahí pues ya nos vamos. Y procederemos a echarnos un clavado. ¿Cuánto cree que ¡ay! Bueno amigos, ya nos hemos echado un clavado y hace mucho frío, así que creo que ya nos vamos porque también ya es un poco tarde y regresaremos en otra ocasión para, pues no sé, con más banda, ¿no? Para echar un poco de desmadre, como se dice.
Bueno amigos, ya dejémonos de tonterías porque parece que ya va a empezar la lluvia. Ya nos encontramos de regreso y ya vamos para nuestra casita. Ya hace rato que no he comido, así que vamos a sacar un manguito de nuestra mochila. Hemos ya preparado uno para mí. Vamos a ver el otro. Y otro para ti. Amigos, nos agarró la lluvia. Tenemos que correr hasta el campo de fútbol. Todavía nos falta un poco. Y ya está muy fuerte la lluvia. Esta se salió de control. Bueno amigos, ya hemos llegado al campo de fútbol. Y justo cuando hemos llegado, la lluvia ha parado. Así que creo que nos ha troleado. Por eso ya nos fuimos al cerro a grabar un poco. Y ya nos tuvimos que regresar. Todavía está un poco claro, pero pues ya se va a hacer de noche también. Ahí será para el próximo video cuando vayamos a explorar el cerro de María Sánchez.